Auto, Imphal West Central School phou ta nuh ni bo. Apou Thangal Bazar phou na ta ku ai interview naina kaganv ni nemei thina. Anei exam nai thina, exam kaganv chana guang lungmei sai ti thu school exam thatow prak kina. Apou, kamei di salou rey thu, ai thu khamna ni sw dunu de. Azam interview thu srana leimei dina. Angasana thu exam miss sw kani sa ti thu, khou tingkum maan bung e, kumna kamei di salou rey thu. Sir, ai da katina nemei kati. Nang da gandung da, gandung da. Sir, khou e kumna. Oh, ai seilou thuan the, azang gari nuna, auto gang tinai. Nang tei ruina ai ni, gai nei lana the, khatni peyna thungc ku the. Nang ruina ana pui tini exam thatow ru the. Ai neihla hak the. Sir, atuang file khou nai the. Nu the, nazam certificate zam si nu the. Ningthanmei ta howna ai. Masei zianna, khalou thaymei lungning. Naimei ta ai seilou thuan lina, ai how pa the. Kumna mi tuang taanv hei, nang rui taanvmei perfect sw pung the, lungcgay the. Congratulations. Thungc ku hak the, sir.